ʻAuhea ʻoukou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei ma kahi pae a kahi pae aku o ka paeʻāina o Hawaiʻi, mai ka ua Kanilehua o Hilo a i ka pūpū Kahelelani o Niʻihau, a me nā hoahānau e noho ana ma ka ʻāina, ma nā ʻāina like ʻole o ka honua. Aloha mai kākou. A eia nō mākou kekahi mau hoa i ʻākoakoa mai nei no ka hui kula Kāpaki. A ke ʻākoakoa nei no ka hiki iā kākou ke hoʻoikaika a e aʻo e pili ana iā Iesū Kristo ma o kā kākou ʻōlelo ʻōiwi. ʻeā, ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua manaʻo mākou, ʻoiai ʻaʻohe wahi e ʻākoakoa kino ai no ka, no kēia ʻano hana, e kūkulu paha kākou i ia ʻano wahi ma Zoom nei. No laila, he ʻiʻini ko mākou e hoʻolele aku i kēia papa kula Kāpaki i hiki nō ke lohe ʻia kā kākou ʻōlelo hiwahiwa ma ka pōʻaiapili ʻekalesia, e like me ko kākou mau kūpuna. A inā e nānā ana ʻoe i kēia, he ʻiʻini kou kekahi, no laila mahalo no ka nānā ʻana mai. A he leo, he leo kono kēia ko mākou iā ʻoukou pākahi a pau e nā hoahānau a ma kēia ʻekalesia a ma nā ʻekalesia like ʻole, a e ʻoiai e kālele ana mākou, kākou nō hoʻi ma kā kākou ʻōlelo makuahine. A no laila, e, e hoʻolaha aku, e haʻi i nā hoaaloha, a e, e, e hui kākou no uh, ke aʻo ʻana e pili ana iā Iesū Kristo me ke Akua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, I kēia makahiki, ka makahiki 2022, e kālele ana, e aʻo ana kākou i ke kauoha kahiko. A no laila, hauʻoli nō wau i kēia hui ʻana o kākou no ka mea, ʻaʻole nō i paʻa ke kauoha kahiko iaʻu, no laila na ka ʻUhane Hemolele nō e aʻo ai, e aʻo ai iā kākou uh, i kēia hui ʻana ma o ka, uh, ko kākou kamaʻilio ʻana a me ko kākou heluhelu ʻana i nā palapala hemolele, pēlā nō kākou e aʻo ai. A uh, e hoʻolele ʻia ana kēia mau wikiō a ma ka pō Lāpule, i hiki ai iā ʻoukou, iā kākou hoʻi, ke nānā ma ka pule e like me ka mea i pono ai no ka papa manawa ʻohana. A e kono ana mākou i nā hoa kipa i kēlā me kēia pule i mea e hōʻono ai i ka nānā ʻana mai no, no ʻoukou, no kākou. A e hahai ana mākou i ka puke ʻo Come Follow Me, A no laila, inā aia kēlā puke iā ʻoe, e, e hahai mai, e, e nānā mai a me, me mākou. A, a inā makemake e nānā a e hoʻohana i nā mea ma, ma, ka, ma ke kamepiula, e hōʻike wau uh, iā kākou pehea e hana ai i kēia manawa. No laila, alia mai e hoʻololi wau i kēlā. No laila, inā hele ʻoe i kēia kahua pūnaewele uh, no ka ʻekalesia, a komo i loko o ka waihona, hiki nō ke hoʻololi ʻia ka ʻōlelo ma ʻaneʻi nei inā kaomi ma luna o ka honua a aia ma ka ʻōlelo Pelekania i kēia manawa, akā inā komi ma kēlā, a laila ʻimi iā ʻōlelo Hawaiʻi, e loli ana, a eia nō nā puke like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hiki ke koho ʻia No laila, uh, no kēia uh, pukana, e nānā ana kākou iā Kinohi ma ka Paipala, a me Mose a me ʻAberahama. No laila, aia kēlā ma nā momi, uh, ka momi waiwai nui. A no laila, pēlā e hana ai. Uh, inā makemake ʻoe e nānā uh, i ka palapala hemolele ma kēia mau puke ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā nō e hana ai. A no laila, uh, And eia nō ka mokuna ʻehā o Mose. A no ka uh, Baibala, inā ʻimi ʻoe ma baibala.org, e ʻike ana i kēia, a hiki nō ke koho, e, e aʻo ana kākou aia ma ka Hawaiʻi i ka i ke kauoha kahiko. A laila, ma kinohi ana kākou e heluhelu ai. A laila, hiki ke koho i nā ʻano mea like ʻole a koho wau i ka mea hou me ka ʻokina kahakō. A laila, pēlā e ʻike ai i ka Paipala. A, a inā ʻaʻole hoihoi kēlā, hiki nō ke nānā ʻia ka puke. ʻEā, a e like me ka mea ma ka wā kahiko, ko kākou mau kūpuna. No laila, a pēlā nō a, e ʻimi ai a loaʻa nā ʻano kumuwaiwai like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hiki nō ke hoʻohana ʻia ka mea ma ke kelepona kekahi. A, a e like me ka mea i loaʻa ai, inā ʻeleu ʻoe a aia ma kāu kelepona, maopopo paha ʻoe pehea e ʻimi ai a, a loaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, no laila, um, inā he mau nīnau paha kāu, hiki nō ke nīnau iā mākou, a e loaʻa ana kekahi mau loulou. A no laila, i kēia manawa, a e hoʻolauna ana mākou iā mākou iho i kamaʻāina. A ʻo wau ʻo Keliʻikanoe Mahi, a no Oʻahu wau, a ua neʻe i ka mokupuni o Hawaiʻi i ka makahiki 1991, a noho wau ma Hilo ʻewalu makahiki, a e e aʻo ana i uh, ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo. Lilo wau i kumu kaiapuni uh, ma Hilo, a laila, ua neʻe wau i Kona nei, a eia nō wau e noho ana ma Kona Hema. Uh, ʻakahi a haʻalele i ke kūlana ma ke kula kaiapuni, eia nō naʻe mau nō koʻu kākoʻo ʻana i nā kaiapuni ma nā ʻano like ʻole uh, ma Kona nei. A nui koʻu hauʻoli um, i ka hiki ke hui me nā hoa a aʻo e pili ana i kēia, ma kēia pōʻaiapili o ka ʻekalesia me kēia mau hoa, uh, he pōmaikaʻi nō ia. No laila, e nā hoa, uh, hiki nō ke hoʻolauna iā, iā ʻoukou iho. Mahalo. Makemake wau e mahalo aku iā Keliʻikanoe. Mahalo iā ʻoe, Keliʻikanoe, no ka mea, i ka makahiki aku nei, ua hui mākou ma ka hui Zui no ke kūkā kamaʻilio ʻana no ka palapala hemolele, kēlā me kēia Lāpule, a ua pā ka naʻau, ua hoʻoikaika ʻia kākou, a hauʻoli kuʻu naʻau. No laila, makemake wau e kulu waimaka no ka hoʻomau aku, no ke aʻo ʻana i ka palapala hemolele, a kauoha kahiko. Mahalo aku wau ke, i ke Akua no kēia makana a kākou hiki, i hiki iā kākou ke kamaʻilio ma ka ʻōlelo makuahine. A, i kuʻu komo ʻana i loko o ka ʻekalesia, i ka wā i papekiko ʻia ai au, ua kū aʻela au ma mua o ke, ke anaina, A ʻo ia ka manawa mua aʻu i hoʻopuka ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he haʻawina kēia a ke Akua. No laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke poina. Hoʻomanaʻo mau au i kēia hana a ke Akua. A mahalo aku wau, hoʻonani aku wau, hoʻomaikaʻi aku wau i ke Akua mana loa i nā manawa a pau no kēia makana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻōlelo o kēia ʻāina, kēia ʻōlelo o ko kākou poʻe kūpuna e hoʻomau aku. Mahalo. ʻO kala mai iaʻu, ʻo Lonoikuwā kuʻu inoa. He kupa wau no Kona. Kalaoa Kona. ʻAuhea ʻoukou e nā hoahānau e naue pū ana i ke ala e hoʻi ai i ke Akua. Nā hoa ʻono i ka ʻōlelo makuahine o nā pae ʻāina o Hawaiʻi nei, aloha ʻoukou. A ʻo wau ʻo Ahulani Wright. A ua hānau a hānai ʻia wau ma Kaleponi, no laila he ʻāina mamao, a akā ua hoʻi wau i i koʻu kulāiwi a ma ka makahiki 1994, a iaʻu i komo ai ma ka ma ke kulanui o BYU Hawaiʻi, ʻaʻole wau he lālā o ka ʻekalesia i ia wā. A ua ua koho wau a ma Ianuali ma ka makahiki 1995 e komo ai i ka wai hānau hou o Iesū. A mai kēlā wā a i kēia wā, a mau koʻu pule ʻana, mau koʻu hoʻonani ʻana i koʻu Akua, ke Akua, ko kākou Akua a me Iesū. A ua ua pōmaikaʻi ʻia wau i nā mākua maikaʻi loa i kākoʻo mau i kākoʻo a kākoʻo mau iaʻu ma ia ala ʻokoʻa, akā a hauʻoli wau e e noho a e um, hōʻike mau i koʻu aloha um, i kēia ʻekalesia me ʻoukou me kēia hui uh, he mau hoa he, he mau hoa nani loa a uh, hauʻoli loa wau e hoʻomau i kēia aʻo ʻana uh, i ka ʻeuanelio uh, i mua o ʻoukou. Uh, mahalo nui. Aloha kākou. Uh, ʻo Pōmaikaʻi Perry koʻu inoa no Laie Oʻahu mai au, uh, akā noho wau ma Kona, Kailua Kona uh, ma Hawaiʻi i kēia manawa me kaʻu ʻohana, um, kaʻu kāne a me hiki ke lohe iā lākou kala mai. Akā, ʻelua aʻu keiki, um, ʻo Kealaula e piha ana ʻehā makahiki kēia pule aʻe, a laila um, kaʻu keiki kāne ʻo Te Manawaora, um, ʻeono ona mahina. Um, akā he kumu wau, um, ua aʻo wau ma ke kula kaiapuni ma Kona nei, um, haʻalele ma ka hānau uh, ʻia ʻana o kaʻu keiki, uh, akā ua hoʻi wau i ke, i ke aʻo ʻana i kēia makahiki uh, ma o ka pūnaewele, no laila, um, he kumu wau ma, ma lalo o Ka Nū O Ka ʻAina, um, ka OHA. Um, a hauʻoli loa wau i kēia hui ʻana um, no ke aʻo ʻana i kēia mau mea pili i ka ʻekalesia. He kōkua nui kēia ʻoiai um, mamake nui e mālama ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma koʻu hale me kaʻu mau keiki. Um, no laila, he kōkua nui kēia iaʻu i hiki iaʻu ke aʻo i nā huaʻōlelo, nā mea a pau uh, i hiki ke aʻo i kaʻu mau keiki. No laila, mahalo nui uh, no ka hui ʻana. Mahalo. ʻAnoʻai me ke aloha iā kākou a pau, ʻo wau nō hoʻi ʻo Leone Saʻaga. Um, he keiki wau, ua hānau wau mai ma Hauʻula. Ua ulu a hānai wau ma Hauʻula. Um, a no he mau makahiki a i kēia manawa, noho wau ma Utah, Eagle, Eagle Mountain, Utah. Ua neʻe wau i ʻaneʻi ma kahi o 12 mau makahiki i hala. A no laila, ʻano lōʻihi ka nohona ma neʻi ma Hawaiʻi, a hauʻoli loa wau i kēia wā i hiki ke launa aku me nā hoa, me ka ʻohana, a holomua me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, iaʻu ma Hawaiʻi, ua he ʻano kumu wau a i ʻole he alakaʻi a kākoʻo wau ma ke kaiāulu ma nā kula ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hana wau ma ka Pūnana Leo o Koʻolauloa no he mau makahiki ma mua koʻu haʻalele ʻana, a ua ulu kaʻu mau keiki ʻelima ma laila. Um, Akā nō naʻe, ua kuhi ʻo ke Akua iā mākou i ka haʻalele ʻana um, o ko mākou ʻāina hānau. ʻO ke kumu no kēlā a ke ʻimi mau nei wau, akā nō naʻe, a eia nō mākou ma Utah nei. A ʻeono a māua keiki a kaʻu kāne, um, A he kumu wau ma ke kula nui ʻo BYU, aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Maliʻa paha ʻo ia ke kumu aia wau ma ʻaneʻi e holomua me nā me ka lāhui e noho ana ma ʻaneʻi a hauʻoli loa wau ma ʻaneʻi kekahi. E like me ka ʻōlelo o Nepai, um, ua ua hānau ʻia maila e nā mākua maikaʻi. No laila, ua aʻo ʻia maila au i nā mea o ka naʻauao a pau o koʻu makuakāne. Ua hānau a ulu wau ma kēia ʻekalesia. Um, Akā nō naʻe, he keiki wau. A aʻo nui wau, aʻo mai, aʻo aku. ʻAʻole wau ʻike i nā mea nui, akā ʻo koʻu naʻau a koʻu aloha no ke Akua ka mea e hōʻike mai iaʻu ka mea kūpono no koʻu ola, no ke ola o ka ʻohana, a pēlā aku. No laila, mahalo nui iā ʻoukou pākahi no ka hui ʻana i kēia pō. A well, pō, ma ʻaneʻi nō ma Utah. ʻAʻole pā mai ka lā i kēia manawa Oʻahu. No laila, ʻo au ka mea e hoʻomaka a wehe kēia um, pukana me ka pule. No laila, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ka Makua mau loa. Eia nō mākou e ʻākoakoa nei no kēia pukana mua o ka ke aʻo ʻana e pili ana i kāu keiki, kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. He leo mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia ʻano ala, kēia ala ma ka ma o ka ʻenehana i hiki iā mākou ke hui kino ʻole. A mahalo iā ʻoe no kou honua i kūkulu ma kēia ala o ka ʻekalesia. Mahalo nui no nā poʻe i ʻākoakoa mai kēia pō, nā hoa a me ka ʻohana, nā poʻe e hoʻolohe ana, nā poʻe e nānā ana kekahi. Mahalo nui no kēia wā pōkole, ʻaʻole ia lōʻihi, akā he leo nui, he leo mahalo iā ʻoe e ke Akua no kēia wā. E ʻoluʻolu e noho pū me mākou i kēia ahiahi i hiki ke noʻonoʻo a huli iā ʻoe i ko mākou noʻonoʻo i hiki ke a hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o ko mākou mau hana a pau, kēia lā, kēlā lā kekahi. E ʻoluʻolu e noho pū me ke kumu, me ka poʻe e e aʻo aku i kēia pō i maikaʻi kāna hana a i pā ka naʻau o mākou a pau kekahi. E noho pū me mākou nā ʻohana i kēlā me kēia lā i hiki ke hoʻāʻo a hoʻoponopono a ola e like me kou makemake. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana me ke aloha nui iā ʻoe e e ke Akua a me Iesū. A ʻaʻole kēia ka hopena, a ʻo ia hoʻi ka hoʻomaka o kēia hanana nō. Aloha nui mākou iā ʻoe, Iesū Kristo, a e waiho ana ka manawa kēia manawa pōkole, a e waiho ana ma kou inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. E mahalo e mahalo e Leone no ka pule ʻana mai a a kala mai iaʻu a naʻu nō e alakaʻi ana i ka haʻawina mua a kākou a he ʻano hoʻopōkole kēia No laila, ʻo ka maʻamau i kēlā me kēia pule, 30 minuke a a ʻoi liʻi a ʻoi iki paha ka lōʻihi o ka haʻawina, akā i kēia lā, ʻano hoʻopōkole ʻia. No laila, e hoʻo e hoʻomanawanui mai. No laila, e māhele aku wau i kaʻu mea. Uh, o ka mea. ʻAʻole kēia. E kaʻana aku au i kaʻu mea mane. A, ʻaʻole. Auē, ma hea ia? Auē nō hoʻi e. Kala mai iaʻu. ʻO kēia ʻelemakule, ʻaʻole hiki ke loaʻa ka mea. Hana hou wau. E, a. Pehea, hiki ke ʻike? Iā Mose, maikaʻi. No laila, uh, e like me kā kākou i ʻōlelo ai, kapa ʻia kēia hui ʻo Kula Kāpaki, uh, e aʻo kākou i ke kauoha kahiko. A ka maʻamau, hoʻomaka kākou ma ka Paipala Hemolele, uh, ma Kinohi, eh? i Kinohi, a e komo ana nō kākou, akā, ma loko o ko kākou ʻekalesia ʻano ʻokoʻa, e komo mai i loko o kēia hui kūkā kamaʻilio o kākou, ʻaʻole wau e ʻōlelo ana ʻo mākou, no ka mea, kākou, he mau hoahānau kākou, he mau, he ʻohana kākou a pau ma lalo o ke Akua. No laila, e hoʻākāka ana nō wau i ʻelua puke, i ʻelua, uh, hoʻokamaʻāina aku wau iā ʻoukou no ʻelua kāula a no kamaʻāina iā ʻoukou ʻo ʻApelehema a me Mose. No laila, e nānā kākou i ka mea mua. A kapa kēia ʻo Mose. A no hea mai kēia palapala? He nīnau maikaʻi kēlā. A he, he, he mau lālā mākou no ka ʻEkalesia o Iesū Kristo nā poʻe hoʻāno nā lā hope nei. A manaʻoʻiʻo mākou ke, ke ola nei, ke alakaʻi ʻia nei kākou e nā kāula, e like me nā kāula kahiko ʻo Mose a ʻApelahema, pēlā nō hoʻi kēia mau lā ke ola nei nā poʻe kāula. A ʻo ka poʻe kāula mua o kēia au e holo nei, ʻo ia hoʻi ʻo Iosepa Kamika. A ʻo Iosepa, Iosepa Kamika, he ʻōpio ʻo ia i e noho ana ma Niu Ioka. A kamaʻāina paha kekahi o ʻoukou no ka Puke a Molomona. A i ka manawa āna i i unuhi ai, kapa ʻia kēia he ʻano unuhi, akā ʻaʻole he unuhi maoli, he ʻano hoʻopo, hoʻo, uh, hoʻākāka, hoʻoponopono paha, ua loaʻa nō hoʻi kēia manaʻo no Mose, no ka mea, na Mose i hoʻokumu i nā, nā puke ʻelima mua o ka Kauoha Kahiko, ʻo ia hoʻi ʻo Kinohi, Pukana a pēlā aku. No laila, ʻo kēia kekahi hihiʻo i loaʻa, i loaʻa mai ai iā Iosepa Kamika. A ʻo kēia puke, kapa ʻia he Mose, a hiki ke loaʻa i loko o ka, ke kumu waiwai nui. No laila, he aha ka mea a Mose i ʻike ai? Kamaʻāina paha ʻoukou i nā kauoha kahi, uh, nā kauoha ʻumi, he ʻumi ʻeā. Akā ma hea ʻo ia i loaʻa ai kēia ʻike? Ua piʻi aʻe ʻo Mose i ka mauna, a launa pū nō hoʻi me Iēhova. A he aha kāna i ʻike ai? No laila, e nānā kākou i kekahi wikiō pōkole, e nānā kākou i kekahi wikiō pōkole ma ka pūnaewele. A kapa ʻia kēia ka launa ʻana o Mose me Iēhova. No laila, e nānā iki kākou, a e hōʻoia mai inā hiki ke lohe. You will recall that the book of Moses begins with Moses being taken up to an exceedingly high mountain. And the glory of God was upon Moses. What then followed was what happens to prophets who are taken to high mountains. He saw God face to face, and he talked with him. Moses, behold, thou art my son. Wherefore, look, and I will show thee the workmanship of mine hands. And Moses beheld the earth, yea, even all of it. And there was not a particle of it which he did not behold, discerning it by the Spirit of God. And he beheld also the inhabitants thereof, and there was not a soul which he beheld not. This experience is remarkable by every standard. It's one of the great revelations given in human history. But Moses' message to you today is, don't let your guard down. Don't assume that a great revelation, some marvelous illuminating moment, the opening of an inspired path, E kala mai iaʻu. E hoʻomau ana nō ka moʻolelo, akā, ua makemake wau e kamaʻilio iki kākou no kēia wikiō a kākou i ʻike ai. No laila, pehea ko ʻoukou mau manaʻo? Pehea ko ʻoukou mau manaʻo no nā mea a Mose i ʻike ai? A he aha kā kākou e aʻo ai? No laila, e hoʻolilo kēia manawa no ʻoukou, no ko ʻoukou mau manaʻo. Pehea ko ʻoukou mau manaʻo no kēia wikiō? A ʻo ka, ʻo ka nānā mua ʻana, kau koʻu manaʻo i nā mauna laha a kiʻekiʻe loa o Hawaiʻi nei. A i ka ʻike ʻana iā Mose e, e piʻi ana i uka loa, noʻonoʻo wau i ko kākou mau kūpuna, a ua ʻike leʻa lākou, a ʻo ka wao akua, ʻo ia hoʻi ma luna o nā o nā mauna kiʻekiʻe loa, a ma laila e pili loa ai ka, ko kākou ʻuhane i ko, ko, i ke akua. No laila, ʻo ia, ʻo ia ka manaʻo mua i kupu mai ai i ka nānā ʻana i kēia wikiō. E, mahalo e Ahulani, ua kākau wau i kēia huaʻōlelo ʻo ke, ka mauna kiʻekiʻe, a kupu aʻela ka manaʻo no Mauna Kea, eh? Kekahi kanaka, noʻonoʻo kākou ka poʻe Hawaiʻi, ʻano pupule kākou he mauna laʻahia. Akā, no kākou he wahi laʻahia, he wahi hemolele. A no laila, mahalo kēlā manaʻo. Pehea, he manaʻo ʻokoʻa ko kekahi? ʻAno like koʻu manaʻo me ko ʻAhulani. A, a ʻoiai a piʻi wau i uka a no kaʻu hana i kēia manawa, a piʻe, piʻi pinepine wau i uka. A ʻo kekahi mea a e aʻo ai i ka poʻe e komo ana i ka ululāʻau o uka, ʻo ka loina Hawaiʻi, a a ʻo kekahi mea a ka Hawaiʻi, a e like me kā ʻAhulani, ʻo ka wao akua hoʻi a ʻo ka ululāʻau, ʻaʻole ia he wao kanaka. A noʻonoʻo wau i kēia no kēia wikiō a no ko kākou kūpuna no kēlā wao a he he ua laʻa e like me ka hale laʻa ʻeā no laila a ʻo ka loina ʻaʻole ʻoe ʻuā a hana pupule a hana i kolohe a hana a ʻo ia ka ʻo ia kaʻu e aʻo ai i nā keiki ʻeā a A no laila, a noʻonoʻo wau, e like me ko kākou komo ʻana i ka hale laʻa, pēlā nō ko kākou ʻano ma kēlā wao. No ka mea, a like paha ka manaʻo o nā kūpuna, a me kēlā, ʻo kēlā mau mauna, kahi kokoke i ke akua. No laila. Mahalo e ʻAhulani no ka hāpai ʻana i kēlā like, like koʻu manaʻo. E mahalo iā ʻolua. E Keliʻikanoe, ua hele kino wau i kou mauna e hana nei, ʻo ia hoʻi ʻo Mauna Loa, ʻaʻole wau i ʻike ma mua. A i koʻu hele ʻana i laila, e like me kāu ʻōlelo, auē, he, he nani nō. He nani nō uh, ka hele ʻana i laila, ka noho ʻana i laila, he laʻahia nō. Makemake wau e wehe, e wehewehe i kekahi huaʻōlelo no nani. A i loko o kēia mau paukū o Mose, ʻōlelo ʻia, Ua kau ʻia ka nani o ke Akua ma luna oʻu, i hiki i koʻu mau maka ke, ke nānā a ʻike i ke Akua a launa pū me ke Akua. ʻO kēia nani, he kekahi mau huaʻōlelo ʻano pili i kēia manaʻo, ʻo ia hoʻi ʻo mālamalama a me ka mana. ʻAʻole wau i launa kino, i kamaʻilio kino me ke Akua he alo he alo, akā nānā aku wau i ka hana a Mose, a he mea nui kēia i ka ʻike ʻana he aha ia mea ʻo ka nani. Nānā aku wau kēia wikiō, ka hana ʻia ʻana o kēia kumuhonua, a nānā aku wau i ka nani o ke Akua, ka mōhala ʻana nā pua, ka ulu ʻana ka ululāʻau, ka ulu ʻana o ka hānau ʻia ʻana o ke kanaka, ʻO kēia mau mea a pau, ʻo ia ka nani a ke Akua. No laila, inā wehe ko kākou mau maka, hoʻokaʻakaʻa ko kākou mau maka, hele i waho, puka i waho, nānā kākou i ka nani a ke Akua. E hoʻomau ana kākou a me ke, me ka, me kēia moʻolelo, a e like me a, kā kākou i lohe ai, ma hope pono o kēia hana ʻana, he, he hana manamana paha, he hana manamana paha, pehea lā, a e hoʻowalewale ʻia ana paha e, e Satana. No laila, ua kākau wau i kekahi moʻolelo, e heluhelu ana nō au. A no ka, no kēia no kēia launa ʻana o Mose me ke Akua. No laila, heluhelu ana nō wau, ua hoʻopōkole wau i kēia i mōakāka iā kākou. A ma hope o kēia heluhelu ʻana, e kūkā kamaʻilio kākou no kēia. A, hoʻomau aku wau. Nalowale ke Akua, pau aʻela kona nani. Hina aʻela ʻo Mose no ke kō, no ke kōwā lōʻihi, he mau hola. A hoʻi hou maila ka ikaika iā Mose, a ea ka puana āna. No ia kumu, ʻike nō wau, he mea ʻole ke kanaka. Ua ʻike maka wau i ke Akua ma ka ʻuhane. A inā ʻaʻole penei, mae wale aku a make. Akā, ua ʻike au i kona nani. A pau aʻela kā Mose ʻōlelo, hele maila ʻo Sātana e hoʻowalewale. E Mose, e hoʻomana mai iaʻu. ʻO wai lā ʻoe? He keiki wau na ke Akua. ʻAuhea kou nani? Hiki i koʻu mau maka ke ʻike a nānā iā ʻoe. ʻAʻole i haʻalele maoli kona ʻuhane iaʻu. ʻAuhea lā kou nani? Mai hoʻopunipuni mai iaʻu. E hele pēlā e Sātana. Hoʻōho aʻela ʻo Sātana, ʻO wau nō ka hānau kahi e hoʻomana mai iaʻu. Hoʻomaka ʻo Mose e makaʻu. Auē ka ʻawahia o Kehena. Akā, kāhea aku ʻo Mose i ke Akua, a loaʻa kona mana. ʻĪ akula ʻo Mose, E hele pēlā e Sātana mai oʻu aku, ʻo ke Akua kaʻu hoʻomana. Haʻalulu ʻo Sātana, a nāueue ka honua. Kāhea hou ʻo Mose, Ma ka inoa o ka hānau kahi, e hele pēlā ʻoe e Sātana. Hoʻōho aʻela ʻo Sātana me ka leo nui, me ka uē ʻana, me ke kanikau ʻana, a me ka uē, ka ʻuī ʻana o nā niho. A haʻalele loa ʻo Sātana, ʻaʻole ʻike hou ʻo Mose iā ia. Leha aʻela ʻo Mose i kona mau maka i luna i ka lani, a hoʻonani aku i kona Akua, ka Haku aloha. No laila, e nā hoahānau, kala mai au. He aha kā kākou e, e aʻo ai no ke kūpale ʻana iā Sātana a me kāna hoʻowalewale ʻana mai? E ʻoluʻolu e mahele mai, e kaʻana mai kou mau manaʻo no ke kūpale ʻana iā Sātana. A he mea hoihoi kēia i, i kaʻu noi ʻana, noiʻi ʻana i kēia mau mahele. Ua aʻo wau no ka manaʻo o Sātana, he aha ka manaʻo ma ka ʻōlelo uh, Hepela, uh, Hebrew kala mai iaʻu. A ʻo ka manaʻo o Sātana, ʻo ia hoʻi ke kūʻē ʻana. ʻO ia ka manaʻo o Sātana, ke kūʻē ʻana i ke Akua. No laila, ʻano kūpono kona inoa ʻo Sātana, ʻeā? A laila, ʻo, ʻo ka kepelō, ka devil, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Greek, ma ka ʻōlelo Greek kēlā. No laila, ʻano pili ʻo Sātana me ke, ke kepelō. ʻEā? No laila, pehea kākou, he aha kā kākou e aʻo ai no ke kūpale ʻana iā Sātana a me kāna hoʻowalewale ʻana mai? He manaʻo paha ko kekahi? Um, I koʻu aʻo ʻana i kēia, kēia haʻawina i nā ʻōpio i ka Lāpule aku nei, um, ʻo kekahi mea koʻikoʻi, ka ʻike ʻana he, he mea maoli ʻo Satana. A ma nā mea ma ke ola, ke komo nā ʻōpio ma ka hale laʻa paha, a i ʻole ke pule kākou me nā keiki ma ka ʻohana, a i ʻole ke hoʻāʻo kākou e hana i e hōʻike aku i ka ʻōenalio i nā hoa, he mau hanana a maikaʻi loa kēlā i ke Akua. A i kēlā mau wā, e, ʻo ia nā wā e komo mai ana ʻo Sātana hoʻāʻo e hoʻowalewale mai iā, iā kākou. No laila, inā hiki i nā ʻōpio, inā hiki iā kākou a pau ke ʻike, um, aia nō ʻo ia, like, he, he mea maoli ʻo ia, a ʻo kēlā mau, ʻo kāna mau um, hoʻowalewale, um, he, he, he mea maʻamau. ʻEā, no laila, koho kākou i ke ala kūpono, ʻike ana kākou i ka ʻokoʻa, ʻeā, a i ʻole i kekahi mea e paio ana mai. ʻO ia hoʻi ʻo Satana, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia makemake iā kākou e holomua ma kēia ala hoʻi i ke Akua. ʻAʻole ʻo ia makemake e ʻike iā mākou i ka hauʻoli i loko o ka, ka, ka nani o ke Akua. No laila, ʻo ka, iaʻu, ʻo ka mea, mea mua e aʻo ai, ʻo ia hoʻi, a, aia nā mea ʻelua, ʻeā, ka mea maikaʻi, ka mea maikaʻi ʻole. Piʻi ʻo Mose, kau ka nani o ke Akua ma luna ona. Ma ka haʻalele ʻana, komo koke ana ʻo Sātana, a hoʻāʻo ʻo ia e ʻume iā ia ma kona ʻaoʻao. No laila, pēlā pū me kākou, ka, kā ke Akua mau keiki, a ma ko kākou ala um, ma ka honua nei. No laila, inā hiki ke wae a ʻike i nā mea ʻelua, a maopopo iā kākou, a, a inā maʻa kākou i ka nani o ke Akua, a i ʻole ka pā ʻana o ka naʻau i ka ʻUhane Hemolele, ʻike kākou he aha ka mea ʻoiaʻiʻo No ka mea, e like me kēia moʻolelo, hoʻopuka ʻo Sātana ʻo ia ka hānaukahi. Akā, ʻaʻole he ʻaʻole ia he ʻoiaʻiʻo. No laila, ma ke ola, aia ana nō nā, nā mea ʻelua, a inā kamaʻāina kākou i ka nani o ke Akua, ʻike kākou ʻo wai lā ka mea e hahai ai. A Sātana, ʻaʻohe ona nani me ka nani e like hoʻi me ko ke Akua no laila, ʻike kākou ʻaʻole kēlā ke koho kūpono. Mahalo. E, mahalo. Ua ʻike maka ʻo, ʻo Mose i ke Akua, a ua ʻike maka ʻo ia i ka, iā Sātana kekahi. No laila, ua hiki iā ia ke wae aku, eh? Ua hiki iā ia ke ʻike i ka ʻokoʻa o ka nani o ke Akua me ko ka nani o Sātana. No laila, mahalo iā ʻoe, ʻaʻole kēia he mea pāʻani. He, mana, he manaʻo ko ka hale? He ʻelua aʻu mea mai kēia mea mai. Um, ʻo ka mua, I kekahi manawa, noʻonoʻo wau, noʻonoʻo paha kākou, ʻaʻole wau maopopo. Akā, um, noʻonoʻo wau, ʻeā, he mea no nā kānaka, no, no nā alakaʻi, no nā kāne paha e alakaʻi ana iā kākou, ʻo ke kāula paha, ʻo, ʻo ka pīhopa paha, ʻo ka pelekikena paha, a, ʻeā, he mau um, koa lākou, a, akā mai kēia moʻolelo, ʻike kākou, ʻo kēlā mau kānaka, nā spiritual giants, Aia nō ʻo Satan, ʻo Satana, e e hoʻāʻo e hoʻowalewale walewale ana iā lākou kekahi. A i kekahi manawa, noʻonoʻo kākou, um, I mean, no, no ke aha aia kēia pilikia ma luna oʻu wale nō, akā, aia ʻo Satana e hoʻāʻo ana e hoʻopilikia iā kākou a pau. A, um, A noʻonoʻo wau, oh, pehea ke kāula i kēia manawa, ʻeā, ʻo Russell M. Nelson, pehea, pehea ʻo ia, a pehea ka ikaika o kona uh, uh, manaʻoʻiʻo a me kona kona hoʻomana ʻana i ke Akua, a kona pilina me ke Akua, a me kēlā paha ka ikaika o ko Satana hoʻāʻo ʻana e huki iā ia kekahi, e like me kēia, a ka mea a, a, a Mose. A ʻo ka mea ʻelua aʻu i i hōʻoia ʻia ai i loko oʻu, ʻo ka hiki iā kākou ke koho a e e haʻi iā Satana e haʻalele. A ʻo ia kā Mose i hana ai, ʻōlelo ʻo ia i loko o ka inoa o ke Akua, e haʻalele ʻoe, e hele pēlā, ʻōlelo ʻo ia, hele pēlā e Satana. A he mana ko kākou e hōʻole i kēlā, ʻaʻole ʻo ia e huki ana iā kākou inā inā ʻae kākou, a laila, he mana kona. Akā, hiki iā kākou, he mana ko kākou e hōʻole a e ʻōlelo, e hele pēlā. No laila, he mea nui kēlā iaʻu um, mai kēia mea. Mahalo. He manaʻo ʻē aʻe i koʻu aʻo ʻana i kēia, aia nō hoʻokahi mea nui, ʻo ia hoʻi ka inoa ʻo Iesū Kristo. Kapa ʻia ʻo ia ma ʻaneʻi nei ka hānau kahi. A hoʻomaopopo wau i kekahi ʻanakē i koʻu komo ʻana i loko ka ʻekalasia ʻo Fern Kalehua Pule. Sister Pule. A hōʻikeʻike mai ʻo ia iaʻu i ke kūpale ʻana iā Satana ma ka inoa o Iesū Kristo, ma ka mana o Iesū Kristo. Hiki iā kākou ke hoʻopaʻa i kēlā mana, kēlā mana hoʻowalewale ma o ka ʻōlelo ʻana no ka inoa hiwahiwa, ma ka pule ʻana, ma ka ʻōlelo ʻana, a ʻo kēia mea, he mea nui ke koho ʻana. E koho kākou i ke alahele i ka ʻaoʻao o Iesū Kristo, e like me kāna ʻōlelo, e hahai mai iaʻu. No laila, i ka manawa a kākou e hoʻoholo ai, e koho ai, e, e hahai iā Iesū, hoʻoikaika ʻia kākou e ka mana o Satana. No laila, ʻo ia wale nō no Mose e hoʻopau ana wau i kuʻu mahele ma ka nānā liʻiliʻi ʻana i kēia mahele o ʻApelahama. A ʻaʻole kākou e heluhelu piha ana i kēia ʻaoʻao, no laila, i mamake e heluhelu hiki nō. ʻO ʻApelahama, ʻo ia ka ka mua makua kāne o kākou ma kekahi ʻano. A ʻo kēia kiʻi, e nānā kākou i kēia kiʻi. Hiki iā ʻoukou ke heluhelu, ʻAʻole ʻoukou heluhelu i ka hua ʻAsia, ka kanji. mai, mai ʻAikupita mai paha ka ʻōlelo, uh, ka hua ʻōlelo ʻAsia, pehea lā? ʻAʻole wau ʻike. Eia nō naʻe, ma kēia kiʻi e hōʻikeʻike ana uh, ka hana ʻia ʻana no Mose. Yeah. Ah, kala mai iaʻu, ʻaʻole ʻo Mose, ʻo ʻApelahema. ʻO ʻApelahema kekahi kāula kahiko i loko ka kauoha kahiko. A e like me kā Mose, ua nānā, ua launa pū, ua launa kino pū ʻo ʻApelahema me ke Akua. A e heluhelu ana wau ma kuʻu kelepona kekahi uh, mahele āna i ʻike ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kamaʻāina paha kākou i kēia hui ʻana. Ua hōʻikeʻike, ua hōʻikeʻike mai ke Akua iā ʻApelehema no ka hana ʻia ʻana o kēia honua a me ka lani a me nā mea a pau i loko o ia mea. A ua hōʻike pū nō hoʻi, ua hōʻike ʻia pū nō hoʻi i ka mahele mua, kapa ʻia kēia he me, ka mahele mua o ka, ke ola ʻana. ʻO kākou e noho nei ma kēia honua nei, kapa ʻia kēia he māhele ʻelua, he māhele ʻelua o ka noho ʻana o kanaka, o ke ola ʻana o kanaka. A ua hōʻike ʻia kekahi o nā poʻe alakaʻi, nā, kekahi o nā poʻe e noho ana a, i ka mahele mua. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, nā poʻe a pau e noho ana ma kēia honua nei, e ola nei, ke ola nei, aia nō kākou a pau i loko o kēia hālāwai. No laila, hōʻikeʻike mai ke Akua iā ia, E ʻApelehama, ʻo ʻoe nō kekahi o lākou, ua koho ʻia ʻoe ma mua o kou hānau ʻia ʻana. A lawe, a ʻōlelo mai ʻo Iēhova, e, e iho kākou i lalo, no ka mea, aia he wahi kaʻawale ma laila, a e lawe kākou i kekahi o kēia mau mea paʻa a e hana kākou i kekahi honua ma luna o laila e noho ai kēia poʻe. He ʻano hoihoi kēlā ʻōlelo, e lawe kākou i kekahi o kēia mau mea paʻa, no ka mea i loko o i kinohi ʻōlelo ʻia he ʻole, ʻaʻohe mea, ʻeā, i hana ʻia ai ka honua. Akā, ma ʻaneʻi nei ʻōlelo ʻia e lawe kākou i kekahi o kēia mau mea paʻa, no laila, ma, ma muli o kēia mau paʻa i loaʻa ai nō hoʻi ka honua. A ʻōlelo mai ke Akua, E hoʻāʻo kākou iā lākou ma ia mea e ʻike e ʻike ʻia ai inā paha e hana lākou i nā mea a pau a ka Haku, ko lākou Akua, e kauoha ai, e kauoha ai iā lākou. A ʻo ka poʻe e mālama ana i ko lākou māhele mua o ke, o ke ola ʻana, e hoʻomāhuahua ʻia. A ʻo ka poʻe e mālama ʻole ana i ko lākou māhele mua o ke ola ʻana, ke ola ʻana, a ʻaʻole loaʻa iā lākou ka nani i loko o ke aupuni hoʻokahi me ka poʻe e mālama ana i ko lākou māhele mua o ke ola ʻana. A ʻo ka poʻe e mālama ana i ko lākou māhele ʻelua o ke, o ke ola ʻana, e pākuʻi hou ʻia mai ka nani ma luna o ko lākou mau poʻo no ka wā mau loa a mau loa aku. A ʻī maila ka Haku, ʻO wai lā kaʻu e hoʻouna ai? A pane maila kekahi i like me ke keiki a kānaka, Eia nō au e hoʻouna iaʻu. A pane maila kekahi hou aʻe i ka ʻī ʻana, Eia nō au e hoʻouna iaʻu. A ʻōlelo maila ka Haku, E hoʻouna aku au i ka mua. Huhū ihola ka lua, ka mea ʻelua, a mālama ʻole i kona māhele mua o ke ola ʻana. A ma ia lā, he nui ka poʻe i hahai aku ma hope ona, ma hope o Satana. A ʻike kākou ka mea mua i ʻōlelo mai e hoʻouna iaʻu, e hoʻouna mai, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova, ʻo Iesū Kristo, a ka mea ʻelua, ʻo ia ʻo Satana, ka mea i kūʻē aku i ka ʻōlelo a ka Haku. A ma ia manawa i loaʻa ai kēia inoa iā ia ʻo Satana, ka mea e kūʻē ana i ke Akua. Aia nō kākou a pau loa i kēlā hālāwai, i ka lohe ʻana i kēlā kāhea a ka Haku iā kākou e iho i lalo no ka māhele ʻelua. No laila, ua lohe kākou a pau i ka ʻōlelo a ka Haku e hahai iā Iesū. No laila, e E hoʻomau ana nō kākou ma kēia kauoha e hahai iā Iesū, a ʻo kēia ka mahele aʻu i mālama ai kēia lā no ka haʻawina mua ma kēia pukana mua o kākou, a e hoʻomau ana nō ʻo Ahu, a Oʻahu i kēia mahele ka haʻawina ʻelua. No laila, e hoʻomau e e hoʻomau e Ahu i kāu mea i mākaukau ai a hāʻawi aku wau iā ʻoe i kēlā kēia kuleana. Mahalo ʻoukou, mahalo iā ʻoukou no nā manaʻo i hāpai mai nei. Mahalo iā ʻoe e Lono no kēlā uh, ka, ka papa mua loa o kēia makahiki. A mahalo iā ʻAhulani no ka hoʻomākaukau ʻana i ka, ka, uh, ka uh, mahele ʻelua. Uh, mākaukau, maikaʻi.